Samuai, sa saia le saanga. Ai si le fanga i le pasina o wa wafana e lupe le la. Ua atoa tino le masina. Ua whaalava fo i le niva. Sa ngā iane la ia e whai o whaiva. Sa moa le atunu pele. Ia Manuia lo whaiva i le ni asu. Whanunga le leire nei o le tua mo oe mau. Ina ia Tatou lima whatasi le whola whalaina o lona whinangalo. Le tausia ina o le oloa tāua. No umala al whanga. Po o malo mai e ka le sia taitasi. Tatou Tapua'i i le atua. Atua na te whātanga taina e ua au sange. Na te Omaia e ua nono tia i le mea e Manuia ai. A o e fo vale. Lātou te nonofo i le nuu nau mati. Te talo le nganga Paia. Le atua mamana e lo mātou tamā o le tupo le vavau se o atu i le whāvavau. O le atua lava oe o na nafi. O le so ma tai au. O le alefa ma le o meka. O le mua ma le munimoli. Whawhetai i lo walofa ma lo wanga le lei. Mātou te wala au i la wa fio. Mātou te whātang sia vai o la ngoto i la wa fio le nganga Paia. I lingi mai i ate i mātou le ātuanga o mātou nei te ngate te tauai. A wao le nei Sauniga. I lingi atu lo mana ma le lofa ma le anga le lei. I le au Tapua'i o le nei aso lo mātou tamā. Ia tāu ai o mātou tiu te mawhaiva. I le suafo Jesu Keriso. Lo mātou wali i ma le Faoa. Amene. Tatou Tapua'i atu le tua i le pese ua Sauniga.
Whatuatuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, man ngangana wha Peritania. Ua o whatuatua i le atua le tama, o le ona le malosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalo langi. Wa o whatuatua fo i a Yesu ke riso o lo na alo e toa tasi o lo tātou walii. O le na whanau i le anganga Paia, na whanau mai i a Maria le taupou. O le na pua ngā tia i le pule a Pontio Pilato. Sa whasa taurina, sa maliu, sa tanumia, no o ifo i seoli, o le aso tolu na toe tu mai ai na ye uoti. Na fioa e le langi, o lo nofo o ia i le itu tamatau o le atua le tamaa. O le e ona le marosi umalava. O le atoia fio mai o ia e whamsino i e ola atoa mai uoti. Ua o whatuatua i le angang Paia. Ua o whatuatua i le karesia Paia e au fiainu uma. I le mare mafutanga o le au Paia. Ma le whamangaloina o angsala. Ma le toi o la mai o le tino o le tangata. I le mare ola e whavavau. Amene. United Church of Christ, Statement of Faith in the form of a taxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your will, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo. Le atua lo mātou tamā o le langie. O le atua lava oe o ananafi ma le so. O le atua oe o tai au lo mātou wha moe moe ngasili. E maualunga lo whaafioanga. Ai ua atangia o lo Paia ma lo mamalu i le larolangi nei. Whawhitai au ngā ruenga anga le lei ma le anga lofa. O lo walofa tu noa e whaavavau pe lava. O le atua lava oe o whaamanuianga. E moni matonu o au mā le lenga. O wae te sila fia le tangata ma le tumutumolo na ulu. Sei o atu ino na lofi vai. E matau tiala ua fio. I loa lofa pui pui. Le nei ua mātou o na ulia mai ai le nei aso fau. O le aso o whātasi ma oilo mātou wali ie. Le aso o tātou o na fusia whātasi le suafa o Yesu Keriso. Whawhitai lava le tuai.
I mea ai ma vai e inu wa e foai. O le tamao ainga mai la ua fio. Ia vi ia lava oe wha lava. O tā leni maa ngā vaa le tuai. Wa e foai mai le poto ma le ata mai la ua fio. Ina ia whaia le malamoni. Mātou te ngānu rue ma tau tuai la ua fio. Ma le wha maoni. O lofi na ngalo. Ia mātou na tusia pe lava o loto i tonu ia te mātou. I mea o lava mātou te whaia. Whaafitai i lo anganga Paia. Lo mātou fisoa suan sili. O lima taitai nai i mātou i ala uma mātou te sāwhani ai. Whaafitai i lau whamai senga. I o mātou ai i loto whaavau. Ina ia mau e rātou le file mu mai a te oe. A o manu o rātou loto le ti ngā mare o tia. Ioti, se tala whanu noa, Atua i fo i mane le fia fia. Wa e whai o mea sili malava. I o lava le ni e o mātou tamai le sisu manga loto i whane. Wa tā pena mai e la fio. E le o manatu e lea na lini mai e le vau le ni e. Ina ia mātou na ola i ma vivi atu la fio ma tausi wha pele pele. Mataria e le nganga whaafitai. A waia o ngā lea mo le whaavau i lo mano. Whaafitai mo le whaarotanga wa Esau nia mo i mātou. Le tongi ola lo mātou tama ia vi ia lava oe le atuai. Whaafitai lava i lo anga alofa. Ia vi ia lava fio lo mātou tama Paia. Whaafitai at oi me o lava o e fwoi mai. O me o mawhinapa o e wheta lai mai ai. Vi ia lava o e whaavanga lava. Whaafitai mo sa moa si o matu watu nu perele. I loa lofa sa atu ia te i lato. Tutuila Manua. I loa lofa sa lo matu tama. Tupu lango lola peo aute lo matu tama Paia. Whaafitai i lo maunga Paia lo matu tama. Le rosa fu matala pe lava mai sarona. E a vele ma fianga sili a te i mātou le au whātua tua. Ina ia mātou ngā rue ma le mauti noa. O lo sila pe lava la afu fio i a te i mātou. Mātou te wala au i la afu fio, mātou te whātua e se atu le li e. Ue sila fia i mātou umatei TUSI le atua toa. Sala le savali, sala le nofo. Vai le loto. Musua fo i mane le taritonu. Pa o vale le tautua. O le manatu faa sausili ma le pune maros. O le manatu faa talale ma le ususta i ate oe. Mātou te tatalo atu i la ufio faa mo le mole. Faa mangalo i mātou. Pe ona o au mai o le liaso i au afio ngapa ia. I le ti ngā matutui o songi atu le ie. Ua le mawai se lei o nā maasi asi ma le vesi. E tutupu mai ai le ie. Le lei le tualo mātou tamā. Mātou te ola i le laulangi ma lo mātou mauti noa. O lo iai lau whamanianga o whamangalo te TUSI. Ia te i mātou. Mātou te wala au i lago fio i e lofa. Ma sausau i na pēi mātou le toto i e suke riso i taimi malava. Mātou te wala au i lago fio. I aina le tua ma mafutanga o le peti whatama i e le fili. Ia e lofa le li e le vaiga tatau lo lofa. Ia MANATU i rātou i lo wanga lei. Ie lofa ma whamanga mai a te mātou i mafo whau ma tu nau le langa. A ve ese mai ai a te i mātou le whiri mana mai nei. Ai tai i lawa fio i mātou le alo ni lava i a te oe. Le ie le awa, ma le ni ngao. Mātou te si atuai i lawa fio le ni whalau.
alofa talia mai mātou ni lalolangi atoa. Ua whāsua vāma o na nāo tangata uma. I le whiri mana ona leli e, ma pisi ai o i mātou. I e alofa manatua i mātou, i le toto o Iesu Kiriso. A ese mai a te mātou o le waina ona ma le areto ona. A i e alofa ngia i mātou le areto, ma le toto le whengai ngā fau i a Iesu Kiriso. Lo mātou ali i malo mātou whaola. O mātou mana unga lo mātou tamau e sila fia. Mātou te wala atu le Manuia i a te oe. Wā oe o lo whawhengai ma le tausiaino i mātou. La i le tino, Atua e fo i maneanga. Ia e foai ma wha Manuia mai pe o lau masani. Ia i runga pe a te mātou lunga ngā Paia. Aua le abe sea mai a te mātou. Pe a sasi o le mātou le uru. Ia maua pe a mātou le alofa mai a te oe le li e. Mātou te tatalo o mātou tamā. E neisi ama pipisi lo mātou le li e. Fesoa soa ni mai a te mātou. Tele ainga o to sea tangata I pele a te latou. Wo mai masani. O mātou mātou te whatasi atu I ngā ruenga. Nesi foi o tangata mātou te ilua. Ua wawai e reisi amalo mātou tamapaia. Whamamana mai o aolofa le tua I a te mātou whapaia mai na o whai ngā ruenga. A mātou na Faasifo atu le rei Ifoga. Ilo alofa manalo anga rei. Whamanuia Samoa Atua mananarangi. Whamanuia na whainga malo. Mai ne au le malo mana masiofo. Ne a fionga e le tamaita I pane mio Naomi. Le sui pane mia ma le whaletua. Le mau te fono ma le pane mene. Ka peneta ma pulenga li ma whai pule. Alofa ngia na fio. Manatua le tamaita I pane mia fia me o lofa mana wanga le. Fuai a te ia le poto ma le atamai. E whafo e ai lo malo le li e TUSI malo whingaro. Totuila ma manua. Whapenai la whainga malo. Le soi kuvana. Atua e fo I mana kuvana ma Paia ma manu le ofisa. Ia o la fio. Le fono whaitu la fono le pāle mene ma ka peneta. No umala la whanga lo mātou tamā. Ai le ngata e leo e kālesia. Le tualo mātou tamā Paia. Nisi o ainga o si mai atu I atu no whafu. E mana tua le li aso le sunga I atu le epo whawhengai o I mai ma popo ngāri tino. Foa I la o fio le malosi pe o lau masani. Whaato to I a te e ala I la pule whasoa. I le suafa manu malo Iesu Kiriso. A fio mai la o fio I le Esau. Whapaia ma whamanuia la o fio. Lau e kālesia si ufonga o le tae fo. Mo le nao Amerika le ie au le nalo langi atoa. Whamanuia I a te latou taitu tas. Pui manutia I latou I o au mana. Ia mamalu mamana ma Paia o le latou Tapua'i. I le suafa o Iesu Kiriso. Le atua lo mātou tamā Paia. Ne lo mātou nei te talo. Mātou te whātua tua matari tonu nā o fio. Olo e Mafuta mai pe lava I a te I mātou. Whamanuia le lie pei o mātou na walau atu le suafa. Le suafa Paia o Iesu Kiriso. Lo mātou Alii. Ma lo mātou Faoa. Mātou te ole ma wala AUTU. Amene. Yeah.
Tatou pe pese atu i le atua i le pese o Sauniga.
FAITAU a fionga Paia le Atua. Ngangana fa Peritania man ngangana fa Samoa. Reading of God's word in English, also in Psalm 1. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version, from the Old Testament, Genesis chapter 27, verses 1 to 27. From the Old Testament, Genesis chapter 27, we will be reading from verses 1 to 27. We will read in responsibly reading. Let us hear the word of God. When Isaac was old and his eyes were dim, so that he could not see, he called his elder son Esau to him and said, "My son," and he answered, "Here I am." He said, "See, I am old. I do not know the day of my death. Now then, take your weapons and your quiver and your bow, and go out to the field and hunt game for me. Then Prepare for me savory food, such as I like, and bring it to me to eat, so that I may bless you before I die." Now Rebekah was listening when Isaac spoke to his son Esau. So Esau went out to the field to hunt for game and bring it. Rebekah said to her son Jacob, "I heard your father say to your brother Esau, Bring me game and prepare for me savory food to eat, that I may bless you before the Lord before I die. Now therefore, my son, obey my word as I command you. Go to the flock and get me 2 choice kids, so that I may prepare from them savory food for your father, such as he likes. And you shall take it to your father to eat, so that he may bless you before he dies." But Jacob said to his mother Rebekah, "Look, my brother Esau is a hairy man, and I am a man of smooth skin. Perhaps my father will fear me, and I shall seem to be mocking him, and bring a curse on myself and not a blessing." His mother said to him, "Let your curse be on me, my son. Only obey my word, and go, get them for me." So he went and cut them and brought them to his mother, and his mother prepared savory food, such as his father loved. Then Rebekah took the best garments of her elder son Esau, which were with her in the house, and put them on her young son Jacob. And she put the skins of kids on his hands and on the smooth part of his neck. Then she handed the savory food and the bread that she had prepared to her son Jacob. So he went into his father and said, "My father." And he said, "Here I am. Who are you, my son?" Jacob said to his father, "I am Esau, your firstborn. I have done as you told me. Now sit up and eat of my game, so that you may bless me." But Isaac said to his son, "How is it that you have found it so quickly, my son?" He answered, "Because the Lord your God granted me success." Then Isaac said to Jacob, "Come near, that I may feel you, my son, to know whether you are really my son Esau or not." So Jacob went up to his father Isaac, who felt him and said, "The voice is Jacob's voice, but the hands are the hands of Esau." He did not recognize him, because his hands were hairy like his brother Esau's hands. So he blessed him. He said, "Are you really my son Esau?" He answered, "I am." Then he said, "Bring it to me, that I may eat of my son's game and bless you." So he brought it to him, and he ate, and he brought him wine,
and he drank. Then his father Isaac said to him, "Come near and kiss me, my son." And verse 27. So he came near and kissed him, and he smelled the smell of his garments, and blessed him, and said, "Ah, the smell of my son is like the smell of a field that the Lord has blessed." FAITAU ina o awhionga Paia le Atua, ngā ngana wha Samoa. Mai i le whenga i ngā tuai. Kenese alona mataupu luas fulu marfitu. Tatou te FAITAU whilafloa fua iai le whaipu mua. Se ia whangata mai le whaipu luas fulu marfitu. Ua toia ina i sa ako. Ua pua wa fo i ona mata. Ua le mawhai ai ona vaai. O na ia wala au watu ai lea ia Esau. Lona atali matua mawhai atu ia te ia. Lau atali ie. Ona whai mai le o ia. O a ule nei. O ia whai atu ai lea, whaauta ea, o outo ea ina au, o te leiloa le aso o te oti ai. O le nei. Ina ave ia au penga. O lau utu ma lau au whana. Ma e anu i le vau e tuli se manu mo le vau. O le vau o maa. Ia e whai ai sina mea e ai e manongi mau. Pei o le mea o te mana o ai. Mau au mai ia te au o te ai ai. Ina ia uwha manuia atu ia te oe manu o te le ioti. Ua whaalongo foi Rebeka le upua i sa ako ia Esau no Natali. Waru atu foi Esau i le vau. E tuli se manu. E au mai ai. Ona whai atu lea Rebeka ia Iakopo na tama. Ua whape atu. Whaauta. Na o whaarongo i le upua lo tama ia Esau lo uso. Ua whapea. Au mai ia te au se manu mai le vau. E whai aisi na me ai e manongi maau. O te ai ai. Ma o wha manui atu ia te oe i luma o le alii. Manu o te le ioti. O le nei, lau tā mai. Ia e wharongo mai i la upu i le mea o te whai atuai ia te oe. Ia e anu i le whanganga ma au mai ia te au ni tamai oti le leise lua. O te whai ai se mea e ai e manongi molo tama. Pei o le mea e mana o ai o ia. Ona e abatu ai lea i lo tama. E ai o ia. Ina ia whamanuia mai o ia te oe. Manu o le eoti o ia. Ona whai mai lea o Iakopo ia Rebeka lontina. Whauta. O le tangata tau fulfulu lo uso Esau. A o au o se tangata la mole mole. A tonu e tango lo tama ia te au. Ona avea ai lea o au ia te ia matangata wha ole ole. Ona o mai ai lea ia te au se fetu. Ai lea o se manuia. Ona whai atu lea o lontina ia te ia. Lau tā mai. Ia te au lo fitu. Tau lava ina ia e whaalongo mai i la upu. Mai e anu au mai ai te mai oti ia te au. Ona anu ai lea o ia. Ma pu e mai. Wa au mai i lona tina. Ona whai ai lea o lona tina mea e ai e manongi. Pei na mana o ai lona tama. Ua ave fo i e Rebeka ofu le lei o lana tama matua o Esau. Sa ia te ia i le fale. Nana wha ofu ai i a Iakopo. Lana tama o pito i te iti. Ua ia tu atu fo i pa o tamai oti i ona lima. A toa ma le la mole mole o lona ua. Ua ia tu atu le mea e ai manongi ma le areto na ia saunia i le lima o lana tama o Iakopo. Nā lua tu ai lea o ia i lona tama. Ua whai atu. Lo tamai. Ona ia whai mai ai lea. O a ule nei. Lo ua tari ie. O ai ea oe. Ona whai atu ai leo Iakopo i lona tama. O au o Esau la ulu matua. Wa o whaia le mea na e whai mai ai ia te au. Ina no foi e ilunga. Ia nofo ma ai ia manuina. Ina ia e wha manuia mai ia te au. Ona whai mai ai leo i sa ako i lona atari. Lo ua tari ie.
Pe whapewhea ona e wawe maua. Waia whai atu. Awana au Maia i o luma e le li i lo tua. Ona whai mai ai leo i sa ako i a Iakopo. Lo watali ie. So mai ia. Ina iau tango i a te oe. Po oe lava lo watali o Esau pele ai. O so atu Iakopo ia i sa ako rona tamaa. Na ia tango mai ai lea i a te ia. Ua whai mai. O le leo lea o Iakopo. A o lima ia o Esau. Ua ia le iloa o ia. O wā ua tau furu ona lima. Pei o lima o Esau lo nauso. Ona wha manuia ai le e ia i a te ia. Ona whai mai lea o ia. O oe ea o lo ulava atari i o Esau. Ona whai atu ai lea o ia. Wa ulava le nei. Ona whai mai ai lea o ia. Au mai ia i a te au. O te ai i le manu alo watali. Ina ia au wha manuia i a te oe. O ni avatu ai lea i a te ia. Na ia ai. Wana au mai fo i a te ia le waina. Ona ia inu ai lea. Ona whai mai ai lea o isa akolo na tamaa i a te ia. Lo atari i e. So Maia. Se e songi mai i a te ia. Mare whai puluas fu marfitu. Ona ia so atu ai lea ma songi atu i a te ia. Ua ia la ngona le na namu o na ofu. Ma wha manuia i a te ia. Ua whape mai. Whauta. O le manongi o lo uatari. E pe o le manongi o le wha manuia le. Whamanuia mai o le tua i le FAITAU wina o ana whionga pa ia. Mai atu mau pe lava o lona vi inga e whaavavau. Whaapapau lava. Amene. E tusai ma le tusi FAITAU waso le kali sia o au. Olo iei o ni upolo o whatau wina ai o le sāpalinga o le neiva yasu e whapea. Na a mata i le songi. E iei tūlanga whaalo ai o le songi. E whatau waina fo i o le songi atu. Songi mai. O le wheiroa inga, po le talia o le loto maulalo. E whailoa atu ai o le file mou ma le anga manu. O le isi vaenga o le songi. E whailoa atu ai ua ta taulava, ua tala whengai, ma ia lato malie. O le songi i le tuspa ia, e whauinga ina lea i le wha mau whailonga ina, se folanga. Tautonga, po se tautinonga. Ona whai mai aina o le matua o le ne yasu. Ua Faoa e Iakopo le Tofi o Esau. O nisi taimi I tātou te māwhau whawai pe whapewhea no Omaia le larurangi. Ai a tātou manatu mawawa ai I ngā ruenga le atua. Na whaia e le atua le larurangi ma mea uma o iai. Whaia ma tangata, pei o ia. E ui lava a tonu tātou te le mālama I le lave o le au wala na whaia ai. Ai manino mai lava foanga I le atua ma mea ola uma lava. Na whaia ono le alofa I a te I tātou. Wa whaania e foi e le ngata le pule a le atua I le tangata. Ai o atu I le whapapa. Uai loe e Rebecca. O lo sauni e sa koe wha manuia atu ia Esau. O solo mare manatu le tinalea. Se I whai se fuafuanga e wha se ai o ia. Ina ia wha manuia atu ai le tamā ia Iakopo le wi. Ina wa uma o na tau watu e le tua ia Iakopo o le a avea matai o le ainga. Aina pū lea e Rebecca le mata upule nei. Ua whairo na loto.
Sa ia whaia se mea se e tau ma whaia e whātau no le mea o uma o na whitalai mai ai le tua. I lona ainga. E i teimi e whitalai le tua ia te tātou. Ai ai foi teimi e le ma whaia o lo tātou loto o na talia. O na whai lea o le mea mana o ai i lo tātou loto. Ai tuu le whina ngalo le tua. Sa ia whaia se mese se e whātau nuu ai le nei wāroanga. Mo Rebecca le tina, o le winga na Tapua'i mea tonu wina lava le ala. E tu sa lava po le ale le lei. O tātou manatu sini AUTU o le olanga nei. E le te tau o na tātou tau mawhai. E au sia o tātou wala I mese. Pe fina ngalo maria le tua I o wala. Pe whaunga ina fo I le tua le sini AUTU o lo wha moi moi. Le ai o lea wale tasi lava tātou te sāwalia wa na o FAITAU. Ai sea. O na ua whai le loto masani o le tangata. Ina ua vaaya o le manatu wha lia ma le malosi o le tangata. Ai oti ai le wha moe moenga o le lumana. E masani o na sa ini atu lo tātou papole I le tua. Se wha mo le tali mai I nei tinga. Ai o le nei tala. Ua le sa ili I le tua. Ai whauringa mai ua pule le tina. I lana tamba ma le mea te tau na whai. Ua manatu o ia. I fua I le lei mai I le fua lana tamba. Ai ngalo ia te ia. O lea tua na poloai I le amatanga. I le a inga le nei. A whai e te popole I mea umalava e te whaia. Tue sa ili I le tua. O loo iai I le wha maoni. Ia avea no whewhe malo matau I le tua e mau ai o la pata inga le lei ina ia whaia ai o se au mala sao. Nā te tongia Iakopo se tau tele lava. Mo le whātau nu wino le nei fuafuanga le wha maoni. Tā lofa. Sa wha tala tū Iakopo. Ina wia wha longo le fuafuanga tau wha se sea lona tinao Rebecca. E uina ia sa whisiri ngia mo le mafuanga se se. Aina te te lava le tina ina ia maua. E le nei wii o wha Manuia. Peitai. Ua matua avea le papole o Rebecca ne ia tau nu ole nei wha moi moi. Mana ua pongi sa ai o lona mafo whau. Whatever ai Rebecca I lana tama. Ai ua va ai Rebecca I te tonu lava o lona loto. Wa ia whaia o le mea e wha malia ai lona loto. Ai muli muli mai pua pua ngā. Pe a pale mai ako. E wha mai lei ina I tātou e le whili I ana wha tau waa. Ai te tupu mai ei o ala sili atu lona FAITAU reo langa nei. Ai a whaanga tonu le mafo whau ma le loto I le tua. Sa ini le anga tonu ole nei ola. E wheso songani le tua I a te oe. Pe a o le taimi whai ai o mea se. Whi mai ona au mai ai o le ti ngā ma le whiawhia. Ai au mai ai fo I ma le saro tonga mai le pole o le ang sala. I le ola o le tagata. E ui lava na maua e Iakopo whamarianga na ia manao ai. Ai o le Faasifo ina alona te maha. Na matu atu wi ai o lona loto. O nisi nei o vaenga na tau Faasifo a vea lea ma whaafatu ulu na loto le nei tamaititi. Vaenga mua mua.
E le I toi va ai lava o ia I lon tina. Lua. Sama na olo na usu e fasioti ia te ia. Tolu. Sa fase se ina o ia e la pana le tua ngane olo na tina Rebecca. Fa. Ua malepe lepe alo na ainga ona ua misa I lato. 5. Na avea Esau ma whaavai o se nuu whaifili. Maleono. Sa whahaunu ua o ia. Mai lona ainga mo le telo tausanga. O le mea na e o fuai. Se manula va e maua e Iakopo o le Tofi le urumatua. Pe ana whaalongo le lei. I fola folanga le tu. Sa MANATU le leitina e ono mea le o langa le nei I rana wi. Iaso la ia ana mua. Sa mau whaino ngai o upo se tangata ua lata o na aso I le tunga mau. Ai mai se lava pe a whai o se tautonga e alo ia. O le mea lea na le mawhai o na tō sui ai wha manuianga nei ia Iakopo. Ai ua sini atu ia te ia le tu atu o le alamoni lava. I ona langona ona ua whaia I le tinare ala se se ia Esau. Ao le maliu le tama. Sa ia whaia se suinga wha manuia e wha pea. Na ia tui na tuai le Tofi le urumatua I le Sulimoni po le wi. Se mea I nā whaingata. Ewe ina sa iai le urumatua I le aiama le Tofi e Tapua'i. A o lea lava ua ave e le atali I le titi o le nei. Ai o le tui na atu whai o wha manuianga. E mawhaia le tamao na ave esa mai o le Tofi le urumatua. E tui na atu le wi. Pea iai o le tūlanga e te tupu mai. E le whape e alo tatu ne yola. Wa au mai e le atua le urumatua mo I tatu o mo Yesu Keriso. Nā te tautuaina I tātou. O ia sa mua a ua muli. O wao le lofa ma le anga le lei o le tua. E ne ia tātou mau ai o le ola whāta sia mai ia. I ne ia manu ai o le tātou le wholanga. Whe mai a aru leo lango te ngatanga I le tua. A toi whai ese mai ma le tua. E toi whailoa I mai Yesu. I le mea o lo toi whai ai o le tagata. O le mafuanga lea e masani ai e te tau pēo na whātani tali I tātou I le tua malona whingaro. Po o whea lava le taimi, le umi, ai te tau pēo lava I a te I tātou. Na matua ita Esau I a Iakopo. Ma le tau lau wai o ia I lo se. I le tui na atu o le Tofi le urumatua I le taimi mua. Mana tua fo. Pe vesi mai lama le tala. Ina ua ave Esau la na pule le urumatua. Ina no sole te tisu. Ai o le tani o le ita le ia whiriwhiri ai ina ia Faasifo lo losu. E I teimi tātou te maua ai o tūlanga ne o se o whaiunga. O le tātou tama whaile te tau whasau I se ala I le tala whengai. A le o le oti. Pe o tuli ese mare ainga. Ai o lo sila le tua o le tama. I le mafua anga o nei meo. A whai e mawhai o na puleo tātou langona I le ala e tasi. Ia tātou I loa o na tani atu le tūlanga o lo tātou iai. Tātou o tangata I ato toa.
Tatou te talo mo le malosi o le tua. Sa iri ia te ia. Wa o le autu moni lava o lo tatou ola. O apu po ngai vesi mai o le oranga. Tatou te wholau whatasi mai e ngāpai. Ai ama whai o le tatou pule i lea nganga mai loto maulalo. Ono tatou ilore i le tau unga le lei. Se o whonga o le tau who. E tā ua le matua te tonu o ainga. Ono ro iai le au o ngā siri o lotu mai e le tua te tonu o tātou whana. O le atua mo ia au mai o tamaiti. Ai au ia te i tātou te māmatina. Ona tausi ma whātou tonu le lei i lātou. Ave eso le manatu whapito. Ave eso le whaingo le loto o nuti mamomo. A ia manatua. O unu matua. Fo i la mai e le tua ia te i tātou. Jacob steals Esau's birthright. Are you really my son? Such a powerful question. He answered, yes, Father, I am. Bring it to me that I may eat of my son's game and bless you. So he brought it to him and he ate. Then his father Isaac said to him, come near and kiss me, my son. But the moment Rebekah heard, she learned that Isaac was just about to bless Esau. She quickly devised a plan to trick him into blessing Jacob instead. Although God already had told her that Jacob would become the family leader, Rebekah took matters on her own hands. She restored to doing something wrong, to trying to bring out what God already said would happen. For Rebekah, the end justified the means. By no matter how good we think our goals are, we should not attempt to achieve them by doing what is wrong. Would God approve of the methods you are using to accomplish your goals? That I don't know. But in many ways, many will say the study of the Bible will learn how to live. In which way? Good life, loving life, and also spiritual life. Yet, there are many stories that centralize Isaac and Rebekah with their sons, Esau and Jacob. Show us a real family. It shows us the real character of this family. Why are they in so much turmoil? As we read of Esau and Jacob, we might regard Esau as the wrong party, the underdog, the one who loses his birthright and blessing through no fault to his own. Devastated. Rebekah and Jacob conspired against him to cheat him. And that case of his son, his dying father, was not loving or obedient, but deceitful and dishonest. We might think that by any moral standard, Jacob should be disqualified as the proper bearer of the promise of God. Certainly, God's choices of Jacob make a sense by human standards seeking to express morality. God's choice is the right choice for us. So what is the conclusions for us today? It is the kiss of Judah,
portrayal that we are reminded that our righteousness leans entirely on Jesus Christ, the gift of body and the gift of blood. And that's the gift of grace and Jesus' fulfillment remains as of today. The meal Jesus shared with his disciples carried a promise. I tell you, I will never again drink of this fruit of this vine until the day when I drink new with you in my Father's kingdom. The meal was the first of many meals in the kingdom. And we all know in the kingdom, everybody ready to die. We always celebrate with meal. May God bless you all. May God keep you. Inviting Jesus in your life. Make him Lord and Savior. See, Ifoga for family. May the Lord continue to lead you. May the Lord meet all your needs and fulfill your destiny and your journey. In Jesus' mighty name. Amen. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and he will do it. May God bless you all. Amen. Tatou i atu i le atua i le pese o Sauniga.
mātou te mōrumōri alo ia toi le mātou ngā whaatai ia Tatou. Whai o tātou Tapua'i whaatasi le nei aso. Ia mōmofo i le whaatai le tua, nau sunga le whaifeau o na tāpenanga i le tū whareanganga ia nā fionga e pia anu whai atu ia sa te tasi e le whai ngofie. I o lea, ia mālo whaatai sa ili. Se upu mai ana fionga e tō Matauai lana whanau i so se tafa o le nei lalulangi tō tasi, tō lua, tō tōru a o mawhai o na whaawau le ngarunga tālai i lea fo i tu ainga o e kāresia i e pei o na whaalau i lo pēa o lea so pei o lea so tō whaina le nei e tunu o Amerika i ana whaangatama e whaia i aso nei o lo sa ili aili siampini o tālonga o football e pei o nā lau sila fia e le lalulangi Atua o lea ia e te lea teimi tu e matamatai a o tāua o nei aso ia o le aso e whaapitoa e tātou te Amene i inga mai whaafitai i le Atua ia Manuia fo i Samuelu lua pei o nā fia i tārsanga o le Sauniga Lotu le nei aso e MANATU pea ia whainga māloa tutuila manua i le whaifo i le whaamaruina whainga māloa le māloa tutotasi ule mai o le mai tai pāle mia mana na kāpeneta ia MANATU fo i Samoa le si ngā mai le ngase ia i whamaruru atu o le ele o le whatua. Io e whaia mo sui o le whaifeau, le sunga ia Samuelu, ia ma le kārisia nei mātou te whaaftai atuai, Samuelu Lotu whaafongaanga, ia ma le tātou Tapua'i inga whaifātasi le nei aso. Mo le toai le mātou whaaftai tele lau sunga i le whaifeau, Samuelu, Pastor Samuelu, ia e tusa ma le tāpenanga o le nei aso, mālo tāpena, mālo sa ili, whaaftai tele, ia whinau i le li imano na whinangalo. Samoa le atunu ue, ia e sos fo i vai malu puenga ona ua le langona mai i le amatanga, ia se taum whai atu e momoli atu se whaaftai, ari si ufonga le tai au fau i lau tō whaafongaanga, ma le tātou Tapua'i inga, whai whaatasi o le nei aso. Ia ua i le atua rona lava vi inga, ia awani i whaia e vi ia i Tagata, ia maua le vi inga o lo tātou matai sili. E pe fu muli atu, mātou malo, ma whaaftai, whai ngā malo sa mua na lua, tuila manua, ma le malo tutu atasi, le ko vana sili, ma le sui ko vana, ia ma le pa ia le mamalu o le whare mawalunga, ma le whare maunalo, ia e meise lava whai ngā malo tuila manua, teina ni fo i whai ngā malo tutu atasi, ia mai tai pāle mia, malana kāpeneta, o fwini ngalo sa moa, ia le whianga iai o le sunga ia tuila epa, malana si ngā mai sa ili malosi, Tapua'i ia le tatalo, ia toe maua mwhaafo isia le malosi e fo ia tu i whanua, ia mwhaawa upea ngā ruenga o le tautuaina o Samoa, po le lava le whinaunga e whai ai, ia o le whinaunga lava ia Manuia Samoa. Ai au o mai popo ngā i le tangata, e mo o mia ta tia eso nisi me uma ai tātou turi loa le tatalo manatua ia le si ngā mai ia ale sunga ia tula e pai lau tatalo ia whapena fo le nei atunu ai longa to tele nisi farsa ono le so le talonga fo le Super ia po le talonga masani ai Amerika au a Matafeo i ona tilo mama ia le lalolangi ia au le nganga lava ia marosipia i tangata keusiana uma ia e muli ale Super ia au le tātou vi ngā i le tua o le me wha mua ia po ai ai manu malo le nei aso vi ia le tua ia whapena winga ma le nei aso Manuia tele lau sunga le whaifeau ia ma whaau ngā ruanga whangasoro le nei vai aso wha Manuia fo i le tātou kārisia nei malana o nanga o le leitio whaasara lau ia ti oe sa mua malau whaafonga i le nā fo i vai aso o whaamanu mai so i fuia ma i Manuia. Tatou whai ui le talo. Le atualo mātou ta māpa ia. E iai le ulu matua si wafonga o le tai au fau.
O whea lava le tua le malaya o lo tuli ai o manu lo mātou wali ie. Ia Manuia le tuli ngā manu. Ina ia maua ai o se le lei mo la fio. Le tua lo mātou ta mapa ia. Wha manu mai oe i lunga ia te i mātou. I le nei tu la mātai au. I le suafo Jesu Kiriso. Mātou te tā ape i la fio. Ona o Jesu Kiriso lo mātou wali i Faoa. Amene. So
In the old days, insurance companies were insurance companies, banks were banks, and retailers were retailers. Today, every company is a software company because every business in every industry uses software to run every process. That means for every person, work happens pretty much inside software. Think about that. Every person, every process, every day. Doesn't that make you want to make every software experience as good as it can be? Yeah, us too. Pendo. So Simba is going off to college at the end of the summer. Have I done all the things that I need to do? I mean, I don't know what I don't know.